kơmơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ră ruai grăp mơnit mông grăp hir blĕ kơ ană ƀôn sang ta. Laih brơi ƀuh klă laih thâo klă kơ tơlơi hơdip phung roh. Kơ ñu plư laih mơdĕč mơdar kơ ană ƀôn sang ta pô laih dơ̆ng hăng ƀing tơpul kơ djă bruă kơ prŏng. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ abih bang kơ tơlơi anai, yua hơget rĭm mơnit mông grăp hir blĕ kơmơi pơđung đĭ kơ tơlơi hơdip kơ phung Yuan. Rĭm mơnit mông kơmơi mơthưr kơ ană ƀôn sang ta brơi tơ ih ƀuh klă laih ih thâo răng kơ tơlơi hơdip tơ ih pô. Laih dơ̆ng abih bang bruă ƀing ih anăm lĕ luh hăng kơ tơlơi kơ ñu plư lum bruă lum nač ôh. Yua ră anai kơ ană ƀôn sang ta tui tơ ih ƀuh. Lu tơlơi dleh dlan, mơ̆ng tơlơi hơdip kơnăm ƀơ̆ng huă grăp mơnit mông. Ră anai hma ngă laih dơ̆ng bruă mă sai huă ñăm ƀơ̆ng, ia mơnŭm lu tơlơi kơƀah. Yua anŭn ñu kram nač, mơi brơi ih, brơi ih thâo răng, laih abih bang bruă, đa ană dăm, đa ană dra. Laih dơ̆ng đuaĭ hyu mă bruă plơi dih čar dih ƀôdah čar anai, kring anai ƀôdah kring dih. Lu anih ñu plư. Đa lĕ dŏ pơ sang ƀu hmâo bruă mă ôh. Đa lĕ ñu mă bruă kah hmâo prăk đom nư, tla nư kơ arăng đa. Lu mơneč ñu krah rĕ. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơthưr brơi ñu ƀing ih khŏm răng, ră anai ñu ngă mơneč, đa ñu mă ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Ƀu djơ̆ ñu pia ñu mă bruă ôh, đa ñu pia ñu sĭ Trung Quốc, đa ñu pia ñu sĭ ƀơi anih Campuchia, ngă hlŭn kơ jing. Laih đa ñu mă bruă, ñu pia ñu sĭ ataih pơ Arab Saudi. Lu anih čar mơkŏn, tơdah ta ƀu hmâo răng kơ tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi anai ñu lĕ, tơlơi anai lĕ ñu thâo kơ tơlơi hơdip ñu ƀu hmâo kơjăp ôh. Pơhiăp Yuan không bao giờ tồn tại ñu lĕ. Yua ñu thâo kơ bruă ñu ngă, ñu thâo mơneč tơ ñu ƀlŏr, năng ñu ƀlŏr. Ñu kra mơneč kra hơdră. Blan anai rơgao blan dih, blan dih rơgao thŭn dih, thŭn dih rơgao thŭn dih. Ñu kiăng kéo dài thời gian để abih hĭ tơ ñu ƀlŏr anŭn lĕ abih bang bruă lŏn ala ană plơi pla ñu, či kiăng hlŭn ră laih. Ñu thâo klă tơlơi anai, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo. Yua tơ anŭn anai, hơjăng čê ñu hơdip anai ƀơ̆ng mă huă pơman ñu lĕ. Kơnuk kơna Hà Nội anai. Yua anŭn mĕt wa. Yua anŭn phrâo hrơi tơm dih, mơ̆ng lơ 23, mơ̆ng lơ 23 truh lơ 24. Laih dơ̆ng arăng pơƀĭn jơnum kual abih bang arăng iâu pơƀut tơ ñu mă mơ̆ng lơ 28. Arăng iâu ƀut tơ pơthưr abih bang kơnung djuai mơnuih ƀing tơpul djru bruă. Laih dơ̆ng pơdah kơ tơlơi soh sat čar ƀai rơmô tŭ juă. Mơgŭ mơgŭ prai kơ ƀing tơpul đaŏ. Pô mơnuih anŭn khŏm tơgŭ đĭ. Yua anŭn anai mă mơ̆ng hrơi anŭn truh hrơi anai, anai lĕ jing lơ 14 laih. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơthưr đĭ kơ brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă laih thâo pơñen kơ tơlơi hơdip kơ ƀing Yuan. Kơ ñu mơdĕč mơdar hăng tơlơi đaŏ, laih plư ƀing čăt ngao kơ rơkơi mơ̆. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ră anai, hă anai lĕ arăng pơkơdơ̆ng ƀuah tơ ñu. Anŭn anai kâo răk kơ tơlơi Yuan kơ mĕt wa ƀôn sang khăp iêng, kơ abih bang bruă kơ tơlơi anai kơ ñu arăng lĕ tơ ñu. Ƀơi anih lu tơpul mă bruă. Tơpul arăng ƀuah tơ ñu USCIRF pơdah kơ tơlơi kơ bruă ñu ngă lu tơpul. Kơ mơdĕč mơdar tơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi ñu pơmĭn lăng tơlơi mơdĕč mơdar ñu ngă lĕ. Ñu jing hơgŏm. Ñu lĕ abih bang bruă mơ̆ng lĕ plih hăng tơlơi khua tơ ñu pô. Laih dơ̆ng ñu či hmâo ană ƀôn sang tơ ñu pap brơi kơ ñu mơ̆ ñu lĕ. Yua dah lŏn ala tơnap anai yơh. Ñu ƀu ƀơ̆ng. Đa lĕ ngă bruă anăt yua ñu lĕ kơ khua prŏng dih ƀơ̆ng prăk. Pơ ƀing khua prŏng yua kơ ană ƀôn ri, ană yua kơ ană ƀing kơnuk kơna ñu, ƀing tơpul ñu hội đồng ñu lĕ ƀu thâo mă bruă yua anŭn ñu tơnap rin ƀun. Laih dơ̆ng ñu pơkơdơ̆ng ƀơ̆ng prăk tơ ñu yơh. Anŭn anai hă anai ih ƀuh ană ƀuh ană ƀôn sang ta. Lăm sa čô ngă hră pơit pơ trung ương, pơit pơ tỉnh, pơit pơ xã, xã lĕ pơ trung ương. Trung ương lĕ pơ tỉnh, tỉnh lĕ pơ địa phương. Ih ƀuh yơh. Ană plơi pla ƀu pĭt ană bang ôh, tơlơi kơ tơlơi iâu kâo hăng tơlơi mă bruă kiăng pơala. Laih dơ̆ng kiăng tlaih pơ kơ ană ƀôn sang rơngiă lŏn ala. Yua mơsĕ anŭn tơlơi anai kơmơi pơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai mĕt wa ayŏng ƀôn ha sang. Laih dơ̆ng anai hiư̆m pă, ră anai mơi pơdŏ răk kơ tơlơi Yuan. Ñu iâu chỉ trích Việt Nam đàn áp tôn giáo là hoàn toàn sai lầm, ƀuh ñu lĕ. Ñu lĕ arăng chỉ trích ñu soh kơ tơlơi phiăn. Tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng ñu lĕ ƀu djơ̆ ôh, tơlơi anŭn ih ƀuh yơh. Ñu iâu anai lĕ tơlơi, ñu iâu kơ tơlơi thông tin báo chí tơ ñu pô, ñu pơdah đĭ anai lăm lơ 14 blan 6. Hlâo dih, arăng pơdah kơ ñu čăm piêng. Huĭ kơ ñu ƀu brơi vay vốn. Huĭ kơ ñu lĕ ƀu hmâo asơi huă mă ñăm ƀơ̆ng. Huĭ kơ ñu lĕ ƀu hmâo bruă mă. Ƀôdah ñu kram anai đa đa dŏ amăng anai ih drao. Tui gưt kơ ñu mơ̆n. Pơ đa dŏ ngă anai. Tơdah ih ƀu tui ñu lĕ, ñu ƀu brơi ih ngă anai dơ̆ng tah. Mơ̆ng anŭn ih rơmĕ ngă quyền lợi ih. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn. Pơ mơ̆ng anŭn đa lĕ ih mơ̆ tui ñu ngă anai lĕ prăk lăm ih blan 14 triệu, đa 20 triệu ngă anai kơ mơ̆ tui. Pơ čih hĭ bruă anŭn prăk kơ mơ̆ dơ̆ng. Ƀuh pơtui tơ ñu yơh. Ƀuh ñu đe dọa tơ anŭn, ñu đe dọa mơ̆ng kinh tế, ñu ƀu đe dọa ñu čăm piêng anai tih yơh ră anai. Ră anai dah ih ƀu ơ kơ ñu anŭn, ñu pơjưh ih. Ih mă bruă kơ kơna ih hmâo prăk mơ̆n tah. Ñu brơi ih dŏ sang đôč. Leh ih dŏ amăng xã, dŏ amăng huyện, dŏ amăng tỉnh, dŏ amăng tŏ phung hơđeh kar kaĭ mơ̆n, ñu pơjưh mơ̆n. Yua anŭn ană ƀôn sang lu tui tơ ñu ră anai. Yua anŭn ñu laĭ anai. Dưới nhiều hình thức và đưa ra những nhận định thiếu khách quan về tình hình tôn giáo. Trước kia, thế giới đã nhìn Việt Nam nhầm lẫn. Việt Nam không có bao giờ tôn giáo ở đất nước Việt Nam nào. Yua anŭn ñu laĭ anai ih thâo. Đây là những nhận định chủ quan. Hoa Kỳ đã xem xét kỹ càng, thấy mặt phát hiện nêu rõ bộ mặt thật của Việt Nam về tình hình tự do tôn giáo. Đất nước Việt Nam chưa thực hiện cái bộ luật Magnitsky. Leh dơ̆ng đặc biệt trong đó USCIRF đưa ra nhận định rằng tình hình tự do tôn giáo tại Việt Nam trong năm 2019 vẫn như những năm trước. Tại đây, chính phủ Hà Nội đã cầm tù hàng chục cá nhân vì niềm tin tôn giáo hay quan điểm. Anŭn tơlơi anai kơ pih pang prăk kơ ñu mơdĕč mơdar, ñu ƀlŏr pih hăng tơlơi tôn giáo kơ ñu pô. Leh dơ̆ng tôn giáo ñu mơdah anai kơ arăng lĕ pih pang tôn giáo kơ ñu vì đồng tiền đôč, ƀu djơ̆ tôn giáo thờ Đức Chúa Trời ôh. Anŭn trong nước Việt Nam anai rất, rất nhiều về tôn giáo, hăng tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ hơget, tơlơi đaŏ Hồ Chí Minh ñu. Tơlơi đaŏ mơ̆n, Tin Lành mơ̆n ñu lĕ ƀuh yơh. Hlâo ñu khen ngợi Chúa lĕ ñu tưm ñu adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai ñu tưm rup, rup trah Hồ Chí Minh anŭn. Rup man ta ñu pô adoh bơni yơh. Đa dơ̆ng kơnuk kơna ñu lĕ kơmpŭ kơ Hồ Chí Minh anai khua ñu yang ñu lĕ. Ơi Adai hmâo sĭt, thậm chí ñu tưm rup kiao pơkăl hơgah. Leh rup Hồ Chí Minh hơgah mơ̆n. Ih ƀuh yơh, rup Khua Yang Yêsu ñu lĕ. Jing Khua Yang Yêsu hăng Hồ Chí Minh, Hồ Chí Minh ñu prŏng ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai tơlơi anai kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản arăng xác nhận tơ ñu lĕ pih pang kơ tơlơi kơnuk kơna Việt Nam ñu hmâo tơlơi đaŏ, kăn tơmŏng krăn Ơi Adai lơi. Ră anai tưm tơpul mơnuih đaŏ tơpul kơ tơ ñu. Leh dơ̆ng yua hăng tơlơi đaŏ yua kơ prăk đôč. Đa đa đaŏ yua kơ sang, đa đaŏ yua kơ bruă, đa đaŏ yua kơ tơpul, đa đaŏ yua kơ bruă mă đôč. Lĕ đaŏ Ơi Adai ƀu hmâo ôh. Kiaŏ tui hăng arăng tui lăng, pih pang hơdră kơ ñu ngă. Yua anŭn. Leh dơ̆ng ñu lĕ được đài RFA, một số trang web khác cũng ngay lập tức đưa tin, cố tình lợi dụng xuyên tạc nước Việt Nam, xuyên tạc tự do tôn giáo và nhân quyền đã có sẵn ở Việt Nam. Trong đó Việt Nam không có tôn giáo, không có nhân quyền. Nhân quyền đó là nhân quyền cho mỗi riêng tư của họ. Đây không phải là lần đầu tiên USCIRF đưa tin. Djơ̆ phrâo anai ôh arăng tah đĭ kơ tơlơi soh tơ ñu rĭm mơnit mông rĭm mơnit lĕ mơ̆ng hlâo truh anai. Samơ̆ ră đưm đă ră hlâo ta ka ƀu hmâo nhân chứng ôh, ka hmâo nói có sách mách có chứng, ră anai lĕ truh pơ anih Washington DC. Hăng lu tơpul mơ̆ng thế giới toàn cầu anai ră ƀuh kơ tơlơi hơdip Việt Nam ñu mă krư̆. Lĕ čăm piêng tăp năng djim sang krư̆ mơnă, ih ƀuh yơh. Hmâo rup. Yua anŭn hă anai dơ̆ng hiư̆m pă, ñu dŏ lĕ arăng dŏ ƀlŏr mơ̆n, ñu ƀuah arăng lĕ. Pơ arăng ƀuah ñu kơtang hiư̆m pă, ñu tưm không được can thiệp chuyện nội bộ của nhau, ih ƀuh yơh, lĕ anŭn. Pơ thâo không can thiệp chuyện nội bộ của nhau, pơ hiư̆m pă lĕ ñu kiăng mŭt hăng čar arăng tơlơi pui ƀơ̆ng lĕ. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai mơi brơi pơtă brơi tơ ih răng, lĕ pih pang tơlơi hơdip. Ñu nao mơ̆ng tuč, tơlơi pui kơ ñu, leh dơ̆ng ñu ƀơ̆ng ngăn kơ ană ƀôn pla, čang čê ñu hơdip ñu ƀu đôč. Leh dơ̆ng tơlơi đaŏ, ñu đaŏ, ñu brơi ta đaŏ, ñu kiăng prăk, ƀu djơ̆ ñu brơi ta đaŏ kơ Ơi Adai sĭt nik ôh. Brơi ih thâo. Laih ta sang jơnum tơ ñu, rĭm blan ih tuh jia. Ih pơyơr kơ Ơi Adai ñu mă ñu brơi tơ ñu hơklah, lĕ ih hơklah mơ̆n. Ñu lĕ kơnuk kơna tôn giáo Việt Nam đều bình đẳng ñu lĕ ƀuh yơh. Ih bình đẳng hăng ñu yơh. Ih hmâo prăk ih pha, hmâo gơnam ih pha. Laih tơkuh rup trah tui hluai ñu brơi ih kơkuh. Ñu brơi ih jơnum, ñu ih jơnum mơ̆ ñu ƀu brơi ih jơnum, ñu kăn brơi ih jơnum mơ̆n. Laih prăk kăk kar kaĭ mơ̆ tuh pia kơ ñu, ih hmâo prăk kăk ih brơi jơnum. Lĕ kơ mơnuih rĭm hrơi čuh, rĭm blan, ñu thống kê mơnuih mŭt, mơnuih biă, mơnuih lu, mơnuih ƀiă. Tơ anŭn ñu yơh kiă, tơ anŭn ñu mă prăk. Yua anŭn mĕt wa ƀing ƀôn lan sang, brơi ih thâo ƀuh klă kơ tơlơi đaŏ ƀing Yuan ñu tŭ ơ tŭ jum. Kơnuk kơna arăng tŭ lĕ hơnai arăng ƀuh klă, abih bang bruă arăng ka djơ̆ hrơi mơnit mông, abih bang arăng tŭ mă bruă, arăng kiăng ñu thâo plih, kiăng ñu thâo mưn, kiăng ñu thâo krăn. Ñu thâo khăp pap kơ plơi pla lŏn ală kơ ñu pô, anăm pia mơ̆ng lung dơlăm, laih dơ̆ng pia lĕ soh lu kơ msĕ tơ ñu. Pơ ană Jrai pê ta lĕ. Ih ƀuh anai, rĭm plơi rĭm anih, ană mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ ñu kơnư̆ pơngă sang jơnum yơh. Yuan ñu lĕ ƀu hmâo đaŏ lu ôh, brơi ih thâo anŭn. Yuan ñu đaŏ lu ñu kiăng lợi dụng tơ ih đôč. Ƀing Yuan klin anai, ih ƀuh mơ̆. Ñu arăng lĕ tôn giáo, ñu tôn giáo, arăng lĕ nhân quyền, nhân quyền. Ih mŭt ih lăng kơnơ̆ng tổng số Yuan hăng ană Jrai pê ta. Pơ ta dân tộc thiểu số, đaŏ grăp mơnuih đaŏ. Pơ ñu lĕ hmâo mơnuih lu hiư̆m pă lĕ ñu hmâo đaŏ lĕ. Ih ƀuh ih ƀơi anŭn. Lĕ ñu mơnuih lu tơ mơ̆ ƀu hmâo tơ pô đaŏ. Pơ anai wai ta mơnuih đaŏ ñu yơh yap ta mơnuih dân tộc thiểu số anŭn. Hiư̆m pă tơlơi mĭn. Anŭn brơi ta hmâo tơlơi pơmĭn, brơi suy ngẫm, dơlăm kơ tơlơi pơhiăp Yuan lĕ. Dơlăm pơñen anai rai, kơ tơlơi hơdip, kơ bruă ngă ta grăp mông, grăp hil lĕ. Anŭn.